Kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad. Saates osalevad Eesti.com peatoimetaja Mihkel-Johannes Paimla. Tervist. ERE programmi töörühma liige ja MTÜ Konservatiivne Eesti juhatuse liige Kertu Luisk. Nõmme raadio tuntud ajakirjanik Andres Raid. Tere. Saates külas kirjanik ja luuletaja Sven Kivisildnik. Tervitus. Saadet juhin mina, Maarja Marippu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtiskleja. Selles saates avaldame vaid oma isiklikke mõtteid ja seisukohti. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Eestlased kui vähemusrahvus omal maal. Juba pikemalt on eestlased kaduv rahvas. Meie sündide arv on langustrendis ning väljaränne eestlastest Eestis tõusujoones. Samas asendatakse puuduvad ühikud võõramaalastega, et näiliselt rahvaarvu stabiliseerida. Oleme peagi rahvusena vähemus omas riigis, mis aina süveneb. Palju õnne Eesti ja eestlastest tühisüdamed. Olemegi jõudnud riigina etappi, kus Eesti on kõigi, kuid kõige vähem eestlaste oma. Kuidas kommenteerite? Annaks siit Andres Raidile avasõna, palun. Jah, kelle oma ta on Eesti? Ta peaks muidugi, idee järgi ta peaks sellele siin selle rahvale, kes seda maamuna pealt või selle maa kohakese peal on sehkendanud, eks ta peaks sellele ju kuidagi moodi kuuluma. Ja samas on oht see, et tuleb siia keegi teine, üks kõik, mis värvid on. Ütleme, et tema on nüüd ka ja tema on nüüd ka omanik ja sellega ei tahaks kuidagi nõus olla. Aga puht lingvistiliselt keele seisukoha pealt, ma olen tähele pannud ka üles tähendusi teinud selle kohas, et siin on sisse tulnud üks suur muutus, muide, mida ei olnud ka nõukogude ajal. Eestlased nüüd on eestikeelsed, venelased ei ole enam venelased, nad on venekeelsed. Venekeelsete hulka on istutatud kõik aserid, armeenlased ja siis on üks huvitav niisugune püha seltskond ehk straadikene on moodustunud ukrainlastest. Me oleme ristinud kogu sealt Ukrainast siia saabunud seltskonna millegi pärast ukrainlasteks. Nad tegelikult seda ei ole. Ei ole kunagi olnudki. Tõsi, mõnel on Ukraina pass, see ei tee tast ukrainlast. Küll teeb ta Ukraina kodaniku, jah, aga mitte ukrainlase. Näiteks, ega kui lähed ise, ükskõik lähed Rootsi elama, saad Rootsi passi, ega see sust rootslast ei tee. Ta teeb sust Rootsi kodaniku küll, aga rootslast ta sust ei tee, ega siin ei võeta seal ka tegelikult omaks. Meil on kuidagi selle alalhoidlikkusega hoopis teine lugu. Preambul on ammu ära ununenud. See ei maksa enam mitte midagi. Ja meil on millegi pärast on ikkagi niisugune tendents. Ma nüüd ei oska nimetada, lihtsalt toon oma halva mälu siin vabanduseks. On üks Eesti autor, kes on kirjeldanud seda protsessi, et läbi ajaloo on Eesti tegelnud jälle kellestki vabanedes, ühest isandast vabanedes, on hakanud endale otse kohe uut isandat otsima. Selle asemel, et võtta ennast kokku nii, isand on läinud, hakkame nüüd ise toimetama. Ei, mitte kuidagi ei taha välja tulla. Ja selles mõttes, siin ei ole vaja mingisugune spetsialist olla, sellepärast, et näiteks Tallinna kesklinnas kaubandusvõrgus enam eesti keelega hakkama ei saa. Ja see ei ole mingisugune liialdus, lihtsalt nii ongi, ei saa. Ei ole võimalik. Ja siis hakkad ise nõputama, mis sa teed. Tegelikult on seaduserikkumine toimumas, peaksid politsei kutsuma. On sellel mõtet, tuleb kohale. Ei ole mitte mingisugust mõtet. See keele oskus asendatakse märgiga tihti peale rinnas. Õpin eesti keelt. Kas keegi kujutab ette näiteks sümfoonia orkestrit, pooler orkestril on rinnas märk, õpin pilli. Ei kõla mitte kuidagi, aga vabandus on, ma õpin, mul on märk ka vastav olemas, ma õpin siin.
poliitika ja poliitikud on otse kui kuskilt saanud juhtnööride järgi rahvusriiki kui sellist. Ma pean ringima tiitel rahvust. Eestlane, ma ei ole siin absoluutselt kellegi vastane, ei selle, ei teise ega kolmanda. Kuid tiitel rahval siiski oma rahvusriigis võiksid mingisugused õigused olla. Neid on hakatud vastupidiselt kärpima. Ja nüüd selle kärpimise kuidagi varjamiseks või noh, ütleme, et meil on kõik korras, no, mingi asi peab olema ju, mida tehakse. Otse kui rahvuslikult meelestatust. See on see eestikeelse õppes korraldamine koolis. Kui keegi ütleb, et siin oli Tallinna Lasna osa linnavalitsuse mingi, ma ei mäleta, mis ta nimi oliks, venelanna, et see oli eesti keelele ülemineku vastu koolides. Ma pean ütlema, et minul on täpselt samasugune seisukoht. Ma olen sellele kategooriliselt vastu. See oli nagu Eesti ajal saadi aru, et mingisugust kompotti tekitada sellisel viisil ilma oma keelt kahjustamata ei ole võimalik. Neid õpetlasi, kes on teaduslike töid selle kohta teinud, on kümneid. Meie enda ülikoolis oli Jean Baudouin de Courtenay, tõsi küll tükk aega tagasi, ja tegemist ei olnud eestlasega. Juba tema töödes toodi see samana välja, 7-8% on maksimum, mis üks keel suudab endasse absorbeerida, jäädes ise samaks. Meil tehakse praegu vastupidi. Eesti ajal muide, siis kui 1918-40, siis oligi niimoodi igal pool koolis oli vene õppekeel, oli saksa õppekeel ja oli eesti õppekeel. Mille pärast? Mitte sellepärast, et me neid teisi armastasime, vaid see oli eesti keele kultuuriruumi kaitseks. Võeti õppust balti sakslastelt. Nii pea kui sa uksest välja tulid kooli uksest. Räägi kodus, mis keelt tahad. Uksest tuled välja. Siin on avalik ruum. Siin on riigi keel. Ei oska, oled ise süüdi. Räägi kodus, koolis õppi, mis keeles tahad. Palun, ei ole küsimus. Õues on eesti keel, on nii öelda õues. Ei mingit tõlkimist sulle, ei mingisugust. Saad hakkama, palun väga. Ei saa, mine minema. Sa tahad, õppi ära, tee, mis tahad. Nii lihtne see ongi. Aga noh, seda peetakse kuidagi moodi. Mul oli järjekorras üks, ma püüdsin eesti keeles selgitada, küsida, et noh, kutsuge keegi, kes siis eesti keelest on. See oli kujunus juba väike järjekord. Ja siis tuli üks vanem härrasmees, noh, pealt ligi 80 midagi taolist, aga oli näha, et ta oli noh, täpselt endisest nomenklatuurist. Ja see pakkus uljalt, et ma võin tõlkida. Ma ütlesin, et minu teada Eestis on vastav seadusandlus olemas, et kas teil on midagi selle vastu või? No vat, siin me nüüd olemegi. Puhta natsionalistid koos kõik. Puhas eestlane, palun, olge lahke. Aga pikaks läks, läheme edasi. Aitäh sulle, Andres. Sven Kivi Sildnik, palun. No, ega see omal maal vähemuses elamine ei ole ju mingisugune uus asi. Et see on kohati, ütleme, Ida-Virumaal pärast etnilist puhastust on see ju igapäevane asi. Tallinnas ma mäletan, kunagi sai tehtud, Juku Kalle oli peatoimet, oli selline leht nagu keskus või oli ta tegelikuse keskus. Oli, no, siis ta oli kõige suurema trükki arvuga, selline tasuta leht, umbes 60 000 teda tehti. Härra Rõhu kujundas kõik, no, väga viisakas leht oli, kõik oli hea, kõik oli ilus. Ja ma arvan, et see oli üks väheseid lehti, mis kirjutas sellest, et Tallinnas ollakse nagu on eestlased vähemusrahvas omal maal, no, Ida-Virumaal. Ka ammu Tallinnas ka ütleme siis võib-olla juba nii, ma ei tea, 20 aastat ehk. Et sam-sammult. Ja millal see siis võime siin hakata arvutama, millal juhtub see, kus noh, mingisugused setumaad ja hiiumaad muutuvad nagu välismaalaste selliseks domineeritud nagu piirkondadeks ikka enne suuremad ja olulisemad kohad, siis on no, ikka suurlinnad kõigepealt. Meil juhtus muidugi see Viruma asi seal, et noh, sõjaga ikkagi tehti nagu plats puhtaks. Muidugi kohalikud eestlased seal alati saavad väga kurjaks öelda, et see on etniliselt puhastatud Virumaa või et see ei ole enam Eestimaa, aga no, ma ei saa öelda, et see on Eestimaa, kui seal elavad mõned üksikud eestlased. See ei ole nii. No, ka loomaaed ei ole ju ka džungel, kui seal on kaks tiigrit. On ikkagi loomaaed või reservaat.
või noh, seal on paar indiaanlast. Et selles mõttes need tendentsid on olnud kaua õhus. Need tendentsid on järjest süvenenud. Võib-olla oli mingi aeg nagu veidi pidurit, kui eelmine okupatsioonivõim kadus ja uus ei olnud veel jalgu alla saanud, aga nüüd, kus see järjekordne okupatsioon on ikkagi noh, väga võimas ja käitub ikkagi suht vägivaldselt ja ebameeldivalt. No võime ju meenutada nüüd asja jälle järjekordne Lihula samba, nagu samba võtt pandi jälle toime, sest oli alust arvata, no selline kuritegu, et oli alust arvata, et seal on mingid sümbolid. Ma arvan, et see kõige ohtlikum ja keelatum sümbol selle samba peal oli Eesti mees. Et mitte see leegioni märk, ega mis seal veel oli, seal oli midagi oli seal veel. Et ne, mitte need sümbolid, vaid lihtsalt eestlane on see ohtlik sümbol, mis on siis kõikide halbade asjadega, sõja, genotsiidi ja ma ei tea, mis okupatsiooniga. Ma küll ei kujuta ette, keda seal Sinimägedes nii väga okupeeriti, seal anti tina, seal kedagi okupeerima ei hakatud. Ja tegemist vist ikkagi genotsiidiga ka ei olnud, see oli lahingutegevus ja tänapäeval toimub lahingutegevus nii ühes kui teises kohas. See, no, alati nagu ei kvalifitseeru inimsuse vastaseks kuriteoks, minu vast kommunistide vastane võitlus on igal juhul üks tore ja ilus asi. Aga me oleme jõudnud sellisse Eestisse, kus tõsi igal pool me ei ole veel vähemuses, aga Eesti meel, Eesti arusam asjadest, Eesti ajaloo tõlgendus on kindlasti vähemuses. Ja mitte ainult vähemuses, ta on represseeritud, ta on allasurutud, ta on tsenseeritud. Kui tarvis, antakse ikka Lihula meestele nuiaga vastu pead. Ja kui ikkagi mingisugune Eesti mehe kujutis kuskile kivisse on raiutud, siis see kivi lihtsalt võetakse ära mingisuguse hämara seaduse 151 prim alusel, mis võeti vastu ju Ukraina sõja alguses selleks, et siis võidelda, ma ei tea, Georgi lintide ja muude ennast sõikste vene sümboolikaga. No ma ei tea, praegu minu arusaamist järgi Ukraina väed okupeerivad Kurski piirkonda. On okupatsioon, on. Minu arusaamist meid on. Ma ei ole okupatsiooni ega sõja eri teadlane, aga ma saan aru, kui väed on võõral maal, siis see ongi okupatsioon. Ma ei tea, mida me peaksime nüüd Ukraina lipuga tegema. Minu meelest on okupatsiooni sümbol. Minu meelest on. Aga mitte sellest ei tahtnud ma rääkida. Ma tahtsin rääkida sellest, et me oleme siin maal veel olemas. Me ei ole igas linnas ega igas külas veel vähemuses. Meil ei ole sõnaõigust. Meil ei ole mitte midagi öelda oma ajaloo kohta, meil ei ole öelda nende meeste kohta, kes valasid verd selle maa ja rahva kaitseks. No, kui see on nüüd mingisugune inimsuse vastane kuritegu, siis no, lõpetage see riik ära. Pange kinni, pange põlema. See on täielik absurd, mis toimub. Ja ma arvan, et kõik algab sellest, et see vaimne selgroog on kas murtud või murdunud. No, ja sellest tuleb kõik see, et noh, kui sa ise endast ikkagi midagi ei pea. Mulle sa oled üks suvaline lupard, kes noh, häbeneb neid mehi, 20 000 meest lasid ennast maha tappa, et noh, hoida eemal jõle kommunistlik värd ja kari. Ei midagi, nüüd tuleb seda häbeneda, tuleb nuiaga pähe saada, kui sa selle mehe kuju kuskele julged eramaale üritada. Nüüd oli eramaal, eelmine kord oli avalikus kohas, aga ma ei tea. Ma ikkagi mõtlen nagu tükka aega, et mida teha, no, et kas, no, no, minust iga mõistusega inimene saab aru, et me ei ole siin enam peremehed, oleme me siis vähemuses või mitte, on need Kentmani tänava poisid või on see Kentmani lõvi või on see mingisugune rahvusvaheline, ma ei tea, mis mingisugune organisatsioon või esi, kes siin asju korraldab, kindlasti ei korraldata siin asju nii nagu on Eesti rahva ja Eesti riigi huvides. Ja kas meid on vähe või palju selle noh, nagu koloniseerimise nagu olukorras on ju tegelikult, kui meid on palju, see on eriti piit. Oleks see meid tõesti on järgi mingi 10%, et meid on sama vähe nagu indiaanlasi Ameerikas. Okei, no midagi ei ole teha, eks ole, kaotasid sõja, tapeti hirmsal kombel maha, noh, jäeti virelema kuskile, noh, halbadele maadele reservaatides ja noh, väljapääsmatu olukord. Meil ju tegelikult see olukord ei ole nii välja pääsmatu. Me ei ole igal pool vähemuses. Meil on oma riik, meil on oma põhiseadus, meil on oma haridussüsteem, isegi ajakirjandus on olemas. Valitsust, ma olen näinud ülekandeid, no, riigikogus, press, mingi värk, kõik näitavad, see on rahvasaadik, eks ole. Aga mis toimub?
mis toimub. Et selles mõttes see, et me väheneme ja no meid ei sünni ja kõik see sündivuskatastroof on ju kuidagi sattunud selle sundsüstimise järele. No kuidagi keegi ei julge neid asju kokku panna. Minu mõelest nad on ilmselgelt nagu seotud. See ei ole mingisugune kliima soojenemine ega midagi taolist. No võib-olla jah, majanduslik surutis, aga noh, kas siis stalinismi ajal oli väiksemad surutised ja sõja ajal? Ei olnud hullem, oli palju hullem. Aga lapsi sündis ja nüüd enam ei sünni. Ma arvan, et need on tehnilised põhjused. Need on need samad kummalised vaktsiiniks nimetatud olused, mis vaktsiinid ei ole ja mille tulemused on nagu ette arvamatud ja kohutavad. Jah, ja kui me laseme endaga teha asju ja meie julgas leidub alati selliseid, kes hea meelega süstivad ja hea meelega süstimist või ükskõik, millist juledust nagu heaks kiidavad, ei lase ennast häirida ühest ega teisest sambast, ei lase ennast häirida sellest, et siin oma valitsevad mingisugused võõrad ja võõramaalased ja võõrameelsed, isegi kui nad on eestlased. Et see on katastroof. Jah, et me väheneme, on üks asi, aga et meil tegelikult ei ole enam tahtmist olla peremehed omal maal, et seda võimu. Siis on kõik läbi. Siis meid võib olla siin 99%, kui oleme orjanärud, siis on asi lõpetatud ja minu mõelest me oleme. Et nii see paraku on. Et sellega ma tahaks selle statistilise teema nagu kokku võtta, et isegi kui see statistik oleks parem, oleks olukord ikkagi nagu väga masendav ja väga lootusetu. Aitäh, Sven! Svenile niisugune küsimus, et kui oleks ajalugu nüüd teistmoodi läinud ja sinimägede mehed oleks suutnud venelased tagasi tõrjuda ja ütleme, Saksa okupatsioon oleks siia kanda kinnitanud, missugused väljavaated oleks eestlastel olnud? No, eks nad ju tegelikult suutsidki tagasi tõrjuda. Eks Emajõelt ju tuldi läbi, et selles mõttes see, seal olid ikkagi päris rahvad, eks seal oli peale eestlaste igasuguseid muid mehi ka, valloonid ja kes seal kõik olid. Seal oli päris kirev selline rahvusvaheline antikommunistlik seltskond. Aga ei, ma ei kujuta ette. Ma arvan, et ega ühegi võõrvõimu all ei ole hea. See, kui me vahetasime nüüd Vene võõrvõimu välja Ameerika võõrvõimu vast, ma ei tea, see Brüssel on ju ka põhimõtteliselt ainult Ameerika vasall. Üldiselt on see ikkagi Ameerika võim siin. Et noh, ei ole head võõrvõim. See on nagu teoreetiliselt võimalik. See on nagu, et võt, oleks see teine paelus, võt, see oleks hea. Võt, see oleks hea paelus või see teine puuk. Mul on jube paha puuk siin praegu. Mul on võsasse, vaatan, mis on parema puugi endale. Ei ole niimoodi. Parasiidid on alati halvad, kiskjad on alati halvad, okkupandid on alati halvad ja reeturid on alati halvad. Ja milline see süsteem on, mis siin reedab ja kurnab ja endal allutab, on täiesti ükskõik. Noh, võib-olla mõni on natukene nagu kavalam, natukene leibem, aga noh, see on nagu, noh, kes millisesse Siberi laagrisse sattus kui laagis, eks ole. Mõni vasekaevandus oli eriti hull ja teine nagu metsatöö oli võib-olla natukene kergem ja mõni sai veel, eks ole, aiglas sanitaritöötal jube hea elu. Aga see tegelikult hea elu ei ole. Kogu kulaag on ikkagi all. Muud ma selle peale vastata ei mõista. No just, et ma olen ise olen nagu mõelnud, et kui nii-öelda seda ajaloo keerd käiku, et kui oleks sakslased võitnud, kas tänapäeval me kiruks sakslasi ja saksa okupatsiooni ja tahaks hoopis seda pronksõdurit sinna lihulasse toppida? No täiesti võimalik, ega see eestlase meil on ka ju selline nagu, nii nagu vaja, see on hästi treneeritud tuulelipulaadne. Noh, ma alati nagu meenutan sellise, noh, nagu eestlaste põhimitte ja kindlus rahvusküsimuses väljendub sellest, kuidas meil vabadussõjas oli tohutu entusiasm, kus meil Andes veeri peks. Me andsime sakslastele, noh, nagu sõjalist tähtsust eriti ei olnud, aga lõpus oli 700 aasta eest tuli kätte maksta, noh. No, said natuke ikka särakat ka sealt ühest kuma teisest torust. Ei läinud ju palju aastat mööda, oli 40. keskpaik ja koos sakslastega tõmbati paar sada tuhat pantis Irakile. See oli vaja, no oli nagu mõistlik. Ja ma üldse ei imesta varsti, kui siin jälle muutub. Jälle on torud kellegagi nagu, no, enam mitte vastu, vaid kuidagi seal koos kellegagi, kellega on nagu madistatud, et no, elu pöördub. Et see on kummaline, milliseid keerd kärke käike nagu ajalugu ja rahvas teeb väga lühikese aja jooksul. See oli
noh , ühe inimpõlve jooksul muutus ju kõik , noh , suhtumises sakslastesse . noh , näed , kommunist oli veel hullem , kommunist oli lihtsalt veel hullem . 700 aastat seda orjapõlve ilmselt välja ei oleks venitanud . 700 aastat , ma ei tea , vasekaevanduses , no ei tule välja , paari aastaga on hambad nagu varnas . jah , et ei , ma arvan , et ega inimene ei ole kunagi rahul , et isegi kui on seal , noh , kõrgema nari peal ja nagu suurema paika peal rohkem saab leiba kuidagi , ma ei tea , lõigatakse , sõber kokk lõikab suurema leivatüki . see ei ole ju mingi inimväärne elu . annaks siit edasi Mihklile , palun . Nonii , ma siis räägin nüüd natukene eestlasest kui sellisest , no ütleme niivõrd-kuivõrd sellest temperamendi tüüpidest või niisugustest asjadest , et mis eestlast ennast tegelikult pikemas plaanis kahjustab . alustame näiteks sellest praegusel ajal , kus Eesti inimesed sente loevad sõna otseses mõttes , siis selleks , et ots otsaga näiteks kokku tulla , et üldse nagu ära elada , siis võetakse 2 või 3 töökohta , mõni võtab isegi 4 ja seda tehakse kõike selleks , et ennast ja siis oma perekonda ära toita , aga selle tagajärjel kannatab inimlik suhtlus , kõige esimene asi , ja siis kannatab muidugi eneseenda see tervis , et kui sa niimoodi mitme koha peal rabad , siis see on nii mõnelegi inimesele ka siin Eestis lõppenud lausa infarktiga , et ja siis sa töötadki mingi ööpäev läbi , et osa päevast töötad ühes kohas , siis teises ja lõpuks kolmandas ja sa lihtsalt ei pea sellele survele enam vastu . ja minu meelest kõige kurvem on just see , et kui niisuguseid kohustusi inimene endale pidevalt võtab , et teeb ühte , teeb teist , teeb kolmandat , teeb neljandat , lõpuks tal ei jää aega , ütleme näiteks inimeste jaoks , kes tema vastu nagu näitavad lugupidamist ja kõike sellist ja see teeb ühiskondlikust tendentsi ikka üsna murelikuks , vaadates , kuidas inimestel nagu toimub nagu selline sõna otseses mõttes kaugenemine ja seda on vaja ju selleks , et inimesi omavahel killustada . siis teine aspekt , mis puudutab nüüd sedasamust eestlaste tuntud sedasamust tegevust , joomarlus , kui me räägime siin sellest , et näiteks no üks näide , laupäeva hommik , noh , siin sotsiaalmeedias on räägitud , avatakse pood kell 10 , naised lähevad poodi , mis nad ostavad ? alkoholi ja seda kõike oma murede loputamiseks , ma ei tea , mille kõige jaoks veel , aga kallid inimesed , ma tuletan teile meelde , et alkoholiga pidevalt oma muresid lahjendades te lühendate oma eluiga ja no siis on küsimus , et aga kes sellest võidab , ennekõike need alkoholitöösturid , aga tegelikult see käib ju ka meeste kohta , et kui me räägime , et mastaapselt tänaval kuskil kodudes niimoodi juuakse , siis selle tulem on ju see , et inimesed muutuvad üksteise vastu üsna frustreerunuks kuni vägivallani välja , noh , selliseid juhtumeid esineb sageli pühade ajal , aga ka muudes olukordades ja kui vaadata siin üldse nagu seda tendentsi , siis inimesed üksteise vastu on muutunud järjest enam julmemateks . aga nüüd rääkides nagu sellest rahvuslikust pinnast erinevatel tasanditel , siis eestlastel on üldiselt kombeks , et nad ei taha nagu teistega infot jagada , et no näiteks mina näiteks saan midagi teada ja kui ma oleksin vaat seesamune keskmine eestlane , siis mina seda infot mõnele oma sõbrale ei räägiks välja , nii , ja siis teisel hetkel näiteks olen kade ja lobisen seda kellelegi , kes ei peaks seda kuulma , siis mõeldakse , et miks sa ometi niisugune , samas mõttes reetur oled või no kuidagi niimoodi  aga siis tuleb mängu nüüd see , et ukrainlased omavahel , no see on nüüd sihuke keerulisem teema , kui me räägime siin nagu sellest , et ukrainlased on nii segamini paisatud , nagu siin Andres ütles , et need , kes siin ukrainlastena on , nad ei ole tegelikult seda , vähemalt mitte kõik . siis kui me võtame nagu selle rahvusliku aspekti pealt , siis neid niinimetatud ukrainlasi võib olla mitmest erinevast rahvusest tegelikult ja siin on ju räägitud ka sellest , et need , kes on siin oma mingi jutumärkides passiga , need võivad olla vabalt mingisse võltsvabrikust toodetud ja siis tegelikult selgub , et nad on kas Kesk-Aasiast , Venemaalt või ma ei tea , kustkohast iganes . ja nende mentaliteet on vähemalt need , kes siia on tulnud viimastel aastatel , on selline , et lärmata avalikus kohas tänavatel või siis lausa
koduhoovides ja näidata , et nemad on siin peremehed ja noh , kui me vaatame , siis näiteks ka bussides on juba märkimisväärne osa neid , kes on ukrainlased , aga nüüd siin ju neid transporditasusid tõsteti , et ennem olid sõida tasuta , eks , et sul on see võimalus , aga nüüd kõik ühtlustati , vähemalt nagu sel tasandil ja nüüd vähemalt lõviosa võib olla kuri , et miks me oleme siin ju need õiged pagulased , meil on sõjaasi . aga ma ütlen selle peale lihtsalt niimoodi , et tulite siia pagulusse , nii , aga teil jäid sugulased sinna , siis varsti te pole selle pagulusega mitte midagi peale hakata , sellepärast et teilt lihtsalt võetakse õigused ära ja Ukraina on ju maailmas üks esidigitaliseeritumaid riike , kes võtab läbi sugulaste teilt toetused ära ja siis olge õnnelikud , et teil ei ole mingit tasu , võib-olla saate mingisuguseid väikseid kopikaid mingisuguses suurkorporatsioonis töötades , aga te olete ikkagi õnnelikud ja see ongi see satanistlik maailm , millele panevad rõhku just needsamad Schwabi koolkonna esindajad , nii vanem kui ka noorem generatsioon . aga siin Andres veel puudutas just sedasamust keelekeskkonda , et ma juba kevadest saati , ma ei tea , kas ma just siin saates rääkisin , aga kevadest saati mõtlesin mõnedes kohtades välja selle , et selle eestikeelse haridusele ülemineku eesmärk on muuta täielikult soodumaks ja komorraks seda ühiskonda . ehk kui me räägime siin , et ennast hakkavad nüüd mõne aasta pärast õppima eesti keelt , siis pigem mulle tundub , et selle plaan on , et venelased või siis ükskõik milline muu rahvus hakkab dikteerima oma reegleid ja eestlased jäävad hoopiski vähemuseks koolides ja seda kultiveeritakse järjest juurde , sest kui me vaatame , kui palju on siia ukrainlasi , nii-öelda kõike neid siia kokku tulnud , ütleme viimase 2 aasta jooksul , et siin me ei räägi ainult nagu päris Ukrainast , me räägime siin Kesk-Aasia inimesed , Venemaa inimesed näiteks , aga ka Aafrika inimesed , siis jõuame lõpuks selleni , et kui samamoodi ja veel hullemini tahetakse lasta nagu neid migrante siia Eestisse , lõpuks me olemegi reaalne vähemus , sellepärast et seda Sodoma ja Gomorra Paabeli torni tahab siia ehitada meil siis no ilma liialdusteta , aga seesamune Kasaari maffia , kes praegu siin Eestis oma kombitseid välja ajab . nii , aga milles nüüd teema on ? Teema on ju selles , et kui me laseme sellisel massiimmigratsioonil edasi vaadata , siis ühel päeval me peame arvestama sellega , et kui me tahame näiteks , ma ei tea , mõnes teenindusettevõttes või kusagil , kus on tingimata vaja inimestega suhelda , saada teenindust eesti keeles , siis sulle öeldakse niimoodi , et näiteks miks sa ei räägi vene keeles või mingit sellist asja siis vastavas keeles ja sealt me jõuamegi sinna ju välja , kus lõpuks pole enam eestlased võimalik kusagilt teenindust saada ja ühel hetkel , kui ütleme , inimesi on siis programmi järgi piisavalt vähemaks saadud , siis tahab ju ennast peale murda seesamune tehisintellekt ja tehisintellekt siis selle jaoks hakkab töötama inimeste tasemel ja need inimesed , kes näiteks praegu töötavad , siis nendele lihtsalt antakse noh , hundipassi . ja kui kuulata lihtsalt nüüd linnas , mis siin toimub , ütleme laiemalt , siis põhimõtteliselt võib ju öelda , et enamus vestlustest , mida sa kuuled tänaval , bussis või ütleme keskustes , siis need on muus keeles ja samamoodi ka teenindussektoris , näiteks vaatad vähemalt iga kolmas söögikoht , nad ei pruugi seal rääkida ainult eesti keelt , nii et see on üsna selline tõsine riskikoht minu hinnangul ja kui sellest lähtuda , siis nagu siin võib-olla on keegi öelnud , et varsti olemegi nagu indiaanlased , sellepärast et meie püüame siin üksteisega nagu hakkama saada , aga kui me ei suuda isegi üksteisega kokku hoida , rääkinud sellest , et üldse nagu koopereeruda ja koostööd teha kasvõi kitsamal tasandil , siis mis sellest enam välja tuleb , et siis on ikka sügav kriis juba noh , meie endi jaoks tegelikult käes ja kui me võtame seda , et praegu tehakse sellist programmi , kus võetakse toetusi kõike vähemaks , siis muudetakse see vajaduspõhiseks , siis võib-olla tahetakse ikkagi märku anda , et eestlastel pole siia Eestisse asja , siis minge välismaale , aga välismaal te olete sisuliselt nagu valitsejate orjad ja seda nad püüavadki siis teha , et inimesi nõrgestada ja tulles selle alguse juurde tagasi , et vähendades nagu pidevalt nagu töötasusid ja nüüd on ju see , et töökohtade , vabade töökohtade arv järjest väheneb , sellepärast et enamus on hõivanud immigrandid viimaste aastate jooksul ja siis lõpuks jõuamegi ju sinna välja , et
eestlased tööd ei saa ja siis peavad põhimõtteliselt elama nendest varudest, mis neil üldse on, kui sedagi. Ja see asi muutub järjest enam kaootilisemaks. Nii et ma sooviksin praegu, et eestlased, kes vähegi suudavad koopereeruda, mõtleksid, et mida teha siis, kui enam linnades sellist töökohta ei ole ja sa pead mõtlema, millega sa tulekus näiteks oma perekonda või neid inimesi ära toidad, kes on sinule veel mingisuguse tähendusega. See oleks minu poolt esialgu kõik. Aitäh, Mihkel! Tervitused, eestlased kui peagi vähemusrahvus omal maal. Kõlab nagu mingi hirmujutt, et mingid äärmuslased räägivad seda, et hirmutada ja paanikat külvata. Aga reaalsuses me liigume selles suunas, üli kiirelt liigume. Ja miks keskmine eestlane seda ei märka, on see, et meeled on ära lahutatud, ära kuskile keskendunud mingitesse muudesse teemadesse, mida kõike meedia ette söödab. Ja sel teemal väga palju kajastust ei leidu. Mis teeb selles mõttes kurvaks, et ja need positiivse reaalsuse loojad, need paduvaimsed räägivad kogu aeg, et keskendu sellele, mis on hea, siis sa toidad seda, mis on hea ja siis on head rohkem. Selline ja positiivne reaalsusloome. Mina positiivse reaalsusloome kohta ütlen seda, et sa ei saa luua mitte midagi adekvaatselt, kui su lähteandmed on valed. Kui su lähteandmed ei ole reaalsusega kooskõlas ja selle pinnalt hakkad midagi looma, sealt mitte midagi ei tule. Ja jäädki lihtsalt endale mantrana valet korrutama. Ja kui meie siin Võru linnas saime kogeda ukrainlastega ülevalamist, mis oli selles mõttes naljaks, et mõni aeg tagasi olid juhtumid, kus ei olnud esimesse klassi lapsele kohta, hakati rajaleidja kaudu talle mingit diagnoosi, külge pooki. Ma lõpuks laps läks kuskile maakooli, mõnda sugulase näide. No ei ole kohta. Esimest klassi ei ole kohta, nii lasteaia kohtadega probleemid vanemad, järjekorras kohta ei ole. Kohtused on ehk nendesse kohtadesse, mis siis ei ole väga populaarsed. Häda pärast pannakse oma lapsed sinna. Eline valitsus, kes peaks teostama järelevalt oma lüksuste suhtes, on nende probleemidusest täiesti ükskõikne, et noh, miks lapsed, lapsevanemad ei taha oma lapsi teatud asutustesse panna. Teemaga sisuliselt ei tegelda. Ja siis ma nägin ära, kui peenelt käib see eestlaste välja suretamine, kui see konflikt Ukraina Venema vahel eskaleerus, tuli siia korraga sadu ukrainlasi venelasi ja neile leiti kohe kohad. Lapsi pandi klassikomplektidesse istuma kas või kolmekesi. Ja ma olen seda lugu varem ka rääkinud. Mu laps tuli koolist koju ja ütles, et õpetaja oli siis klassi ja öelnud, et kuhu ma nad panen. Sest need muudku tuli ja ei saanud öelda. Ja koolides samamoodi suurendati need klassikomplekte, no et ukrainlased ära mahuks. Ja nüüd pidi olema selline lugu, et üks kool, kes väga lahkelt neid vastu võttis, et neil pidi olema probleem, et klassikomplektid isegi ei täitu. Ehk siis eestlased läksid eest ära, aga ukrainlased paljud ka liikusid kas edasi või liikusid tagasi. Ja kuhu need eestlased ära lähevad, kui nad tunnevad, et nad ei ole väärtustatud oma esindajate poolt, neist sõidetakse üle. Ja kui mina probleemidele tähelepanu on juhtinud, kas või see, et kas meie sotsiaalhoolekanne saab tagada meie inimestele vajaliku abi, kui tuleb võõrad, keda me siis aitame ja eilis järjekorras veel aitame. Kõik on hästi, ei keegi kannat, riik maksab selle kinni. Ja mille peale mina nagu mõtlesin, et mis pagana matta see on, see riik. See riik, see olemegi meie maksumaksjad ju, et see nii umbluu, mis toimub. Ja need on need momentid, kus ma sain aru, et okei, see eestlane ei olegi prioriteet hoolitseda. Oluline on hoida meie maine. Uksed on lahti, tulge kõik, kes tahate, me hoiame teid, poputame teid, tulge, tulge, tulge. Ja kunagi oli ka see, siis ma nii pingsalt kõike ei jälginud, mitte et ma praegu väga pingsalt jälgiks, aga oli ju mingi laine, kus tulid need Somaalia igasugused sellised ja neid tassiti Eestisse, tehti täitsa oma kortermaja neile, siuke väga uhkenegi välja tulla aja mõistes. Ja ma saan aru sellest inimlikkusest, et me toome inimesed siia, me ei taha, et nad oleks ebainimlikes tingimustes. Me ehitame neile kortermajad praegu ukrainlaste tarbeks, mis elamisi neile remonditi, võimalusi loodi, oma inimesi tõsteti sotspindadelt välja, sest et noh,
neil on abi vaja nendel võõrastel. Siis ma mõtlen, et kui meil ei ole tegelikult võimekust neid aidata, miks siis aidatakse? Ja veel selle tähele, et oi, humaanne on ikka pakkuda parimaid tingimusi. Kuidas on humaanne samal ajal siis näha oma enda inimesi väga-väga vaesemates tingimustes elamas? Kust kohast nagu see humaansuse loogika tuleb? Ja need on need kohad, kus ma saan aru, et agenda nii käibki. Et meist luuakse kuvandit, et tulge ainult ja need, kes teid siin soojalt vastu ei võta, küll me need ümber veename. Me lihtsalt, noh, need on meie ühiskonnas need vihkajad, nad ei ole piisavalt tolerantsed, nad ongi meil probleem, aga valdav enamus on liberaalsed, avatud meelega, uuendusmeelsed ja nii edasi, nii edasi. Et käsitletakse probleemina neid, kes näevad läbi, et see ei ole jätkusuutlik, see on meile ohtlik, sest kui sinu kodus on võõrad, nad ei saa mitte kunagi su pereliikmeteks. Nad on võõrad. Ja selle Võru linna näitel, kuidas ma nägin neid ukrainlasi ka käitumas, nad ei austa seda linna. Jah, on erandeid, aga tänaseks päevaks ka need lood, mida inimesed on mulle jaganud, mis kogemused neil nendega on olnud. Jah, ka kohalike moraalile see mõjub. Sest lihtsalt piltlik näide. Kui sa oma kodu hoiad muidu korras, sa hoolid sellest, hoiad ja ägitselt sul on külalised, kes lagastavad. Kes ei austa ei sindega su kodu, kui palju sa siis pühendad selle kodu korras hoidmisele? Et kohalikel ka langeb ära see side piirkonnaga ja see on täiesti paratamatu. Võib mõelda, et kui on vastujõud, siis sa oled nagu tugevamalt seda kaitsmas. See on üsna lootusetu selles plaanis, et nende siia meelitamist tehakse väga, väga läbi mõeldult. Ja okei, ukrainlasi nüüd olla vähemaks jäänud. Aga kõik sugu muud on, Võru linna tehakse seda kood juhi mingit kooli, mis mujal paikades on tähendanud 70% välismaiseid õpilasi. Meile räägitakse, et kohalikele õppimisvõimalused ja programmeerimiskoolna. Kui ma rääkisin, et on programmeerimiskool, tead, 15 minuti linn, et Võru on ka nende seas kirjas, et siis paremini neid süsteeme jooksutada ja nii edasi väena. Volikogu esimees ainult muigas. Ja noh, muidugi see liitlasväelaste teema, nemad ka ju mingil määral ikkagi mõjutavad seda, mis tunne on eestlasel omal maal, kui sa elad okupatsioonis. See on okupatsioon. Jah, see ei ole selline nagu meie esivanemad ja vanemad on meile kirjeldanud. Ajad on teised, võtted on teised, sisu on sama. Või kas kellegi arust on loogiline öelda, et kui mina räägin, et need lepingud ei ole meie huvides, see toimuv ei ole meie huvides, need mehed ei ole siin meie kaitsevõime pärast, mis sa tahad venelast siia või? Ja need samad inimesed, kes niimoodi ütlevad mulle, on need, kes räägivad Eesti vabariigist, tähistavad Eesti taasiseseisvumispäeva. Mis asja te tähistate? Kui me ei ole tegelikult vabad, sest te ise olete öelnud, et kui me ei ole lääne, et noh, kui me ei taha seda läänlast siia, lääne võõrast siia, et siis tuleb ida võõras. Aga me oleme vabariik. No, ma ei saa sellest loogikast lihtsalt aru. Ehk siis eestlane ongi juba lõppinud sellega, et me olemegi siin võõrastele mingi porimatt ja see on päris kurvaks tegev. Ja kui ma kohtan neid inimesi, kes on siia veetud selle programmi alusel, siis inimesega vahetult suheldes, mul ei ole blokki, ma näen neid inimestena, aga tervikpilt on kole, tervikpilt on meile ohtlik, kahjulik ja see on see, mis mind häirib ja täna just kuulsin lugu, kuidas üks kohalik maadruk siis ühe NATO-ga ka abiellus ja kolis Ameerikasse ära. Vot. Aga eks eestlaste, ma arvan, et siin taga on ka natukse eestlase suutmatus ise ennast ja oma kaasmaalast hinnata. Ja kui mina ütlen, et keskmine eestla on selline, noh, tundub, et ma ka ei hinda väga ja noh, kusjuures ei hinda ka väga. Õnneks ma tean väga kvaliteeti inimesi, kes nagu tõesti Nad hingavad, nad õhkavad seda, et nad saavad aru, kui oluline on see maa, miks ta on siia sündinud, mis on tema roll selle kaitsemisel ja hoidmisel, oma lastele, lastelastele edasi andmisel. Need on nagu nii, ma kaifin neid inimesi, need on lihtsalt need minu... Siis ma saan aru, et mu tegevus on ka mingi mõte, et ma ei ole üksinda. Ja need on need inimesed, kelle puhul ma tunnen, et nemad ongi see lootuskiir, sest valdav enamus on, väljamaine on hea! Ma ei tea, jee, banaanid, mingi siuke mõtteviis. Ja siis ongi, et kui need ukrainlast sisse toodi, siis mingid mehed öörusid käsi, et Ukraina naised, siis tulid need lontrusväelased, siis oli ka naistele, et ma nägin ja neid siuke.
ja hiljaaegu isegi keegi vanem naisterahvas oli kuskil siis hädaldanud , et selle Kertu Luisu pärast ei ole õhtul enam neid ilusaid võõramaalasi poisse rannas võrku mängimas . vot , väga kurb . ja see ongi vist mingi selline nagu mentaliteet , et võõras on parem , võõras on huvitavam . ja need lood , kus küll on siin eestlased abiellunud egiptlastega ja nii edasi , et kuidas asjad on väga hapuks läinud . Neid juhtumeid on , neid on ka meediast läbi jooksnud , aga neid juhtumeid on oluliselt rohkem , kui meile näidatakse . Meile näidatakse ikka muinasjutte . ja noh , see kõige värskem info , mis tegelikult oli aastal 2023 juba laual , aga siis on Inglise seadusandlus selleks valmis , et tuua siis Inglismaa pätte Eestimaa vanglatesse  sest neil endal ruumi puudus , ei tea miks on ju , kes on jälginud näiteks Paul Joseph Watsoni kanalit , siis Paul Joseph Watson on näidanud , mis seal Inglismaal toimub , et need inglased ikka maru pätiks on kätte läinud , on ju . ei , see on see multikultuursuse vili , et vanglad on ikka tooni poolest pigem nagu sinna Tõmmumaa kanti . ja kes siin võivad mõelda , et oh, kusjuures internetis on isegi mingi sihuke teema aktiivne , ma olen trehvanud nägema Youtube'i videot , kus siis promotigi seda või noh , see ei ole nagu promo , see on hype pigem , et vanglast tuttav , leiad endale mingi kaaslase sealt ja siis mingi hetk ta saab välja ja siis naised filmivad seda , kuidas nad siis lähevad sellele vangile sinna vastu ja kuidas neil on siis nendega tore . ja ma ei imesta , me oleme ju interneti vahendusel terve maailmaga üks terve kooslus . et ma arvan , et see on juba eestlaste seas ka peagi kanda kinnitamas ja meie vanglates on peagi väga palju huvitavamat kontingenti , kui see lollus peaks läbi minema . ja paljud on kindlasti , noh , keda ei huvita isegi need suhted võõramaalastest vangidega . ja ei tule siia Inglise poissmehed vanglatesse , et pigem ikka need pruunipoolsed ja natuke hoopis teistsuguse kultuuriga  igatahes , kes tahavad mõelda , et oo , kui optimaalne , me saame oma tühja vanglapinda välja rentida ja see on raha ja siis me saame oma riigieelarvet korda ja äkki siis ei piitsutata nende maksudega nii palju . püha naiivsus . küll see raha kuskil ära maetakse , nii et riigieelarve tasakaalustamine ei näe selle raha haisugi . no ma ei tea , mingi 17 kilomeetrit Raplamaa Rail Balticut , 88 miljonit ja nii edasi . et ärge üldse muretsege , et raha kuskil üle hakkab jääma . Ja mina mõtlen , et kui hakataks päriselt meie maa päris korruptante , riigireetureid niimoodi õiglaselt ette võtma , karistatama , küll meil need vanglad täis saaks . ma arvan , et ruumi tuleks puudugi . aga point on selles , et need , kes saadavad vanglakaristuse välja teeninud vanglatesse , on ise osa probleemist ja sellepärast meil ongi vanglad nii tühjad , et neid pisipättena jah , ei ole enam nii palju  et need pisipätid on ka ilmselt aru saanud , et see niisugune erasektor pätile on noh , mõttetu ja liikunudki natuke kõrgematele positsioonidele . vot ja see on minu nagu olukirjeldus , mida mina näen ja väljapääsuna ma tunnen , et ongi lihtsalt see , et eestlased ise peavad teadvustama , mis on meie rikkus , mis on meie väärtus , kaaslasi mitte vaatama välismaalt , ikkagi oma , noh , ma tean , et siin tulevad esile kohe mingid arhetüübid , et ah , see on selline mees ja see on selline mees , et meil on juba nagu paigas , ah , see on nagu see , see on nagu too . noh , ma ju suhtlen oma töös naistega väga-väga palju . ma olen aastast 2016 töötanud kosmeetikuna ja noh , ma juba tean , kuidas naiste aju töötab , kuidas mu enda aju töötab , kuidas ma olen enda aju pidanud lahti ragistama , uuesti programmeerima  et näha asju adekvaatselt , mitte mustrite pinnalt ja aktsepteerida seda , et meie siin olemegi mehed , naised , eestlased . meie roll on anda edasi oma rikkust , väärtust , parimat osa endast . see eeldab ka seda , et me kogu aeg järjepidevalt teeme iseendaga tööd , et olla iseenda parim versioon või noh , järjest parem versioon , anda eeskuju selle peale oma lastele , sest lastest tuleb ju edaspidised põlvkonnad ja nemad peavad olema ka tugevad , et sellele välissurvele vastu panna , sest kui juba täna on see agenda nii tugevalt töös , et kõik rahvad teha segude seguks , juured lahti ühendada , noh , võta ühenda taimejuured maast lahti , noh , vaata , kui seda õitseb ja mis vägi seal taimel siis on , noh , väga ei ole . ja see ongi see idee ju , tugevaid väekaid inimesi kardetakse ja terveid inimesi kardetakse  ja kui me selle läbi näeme , siis on kõik väga hästi , sest siis me hakkame tegelema päriselt positiivse reaalsusloomega . ja
ja ma ise tunnen , kui oluline see on , et me aktsepteeriks , et meie , eestlastena , me oleme sellised . me ei ole väga temperamentsed või kirglikud , me olemegi pigem tasased ja aktsepteerida seda eestlast endas ja aktsepteerida seda ka vastaspooles . sest noh , mulle üks hingelähedasemaid teemasid , mis meie sellises meediaväljas toimub ja manipulatsioonide valdkonnas , on see , et naisi , mehi aetakse omavahel vastandumisse , konkurentsi just selle jaoks , et meist ei oleks jõudu selle sisse tungiva massi suhtes . et me lähekski kaasa sellega , et segunemegi ise juba ära suurest põnevusest ja kõik need jamad , mis sellega pärast kaasnevad , noh , ei ole mõtet . et pigem minna sellest natuke keerulisest punktist läbi , kus meile tundub , et noh , ma olen nii paljusid inimesi kuulnud ütlemas , minu kaaslane kindlasti pole eestlane . noh , see lihtsalt nagu , sest on nii palju negatiivseid kogemusi just sama maalasega ehk siis oma kaasmaalasega , siis mõtled , noh , minu kaaslane lihtsalt ei olegi eestlane . noh , reaalsus on see , et ideaalset inimest leida ei olegi võimalik ja see ei olegi tegelikult reaalne ega vajalik . sest kui sa oled koos inimesega , kes peegeldab sulle mingeid sinu kohti , mis vajavad kas paranemist või kasvamist , siis see ongi inimlik , see viibki inimest edasi . aga inimene , kes ei soovi edasi liikuda , kes ei soovi areneda , kes ei soovi olla järjest parem versioon iseendast , talle piisab , et ma olen see ja siis ma teen mingeid asju , mis tekitavad tunde , et ma olen parem . ma ostan uuema auto , ma ostan parema telefoni , ma ostan ägedamaid riideid järjest , aga sisu , et seda sisu poolt ja kuna sisu poolt sa ei saa välja näidata ja sa ei saa selle sisu eest likee ja tähelepanu ja sotsiaalset krediiti teiste seas , siis noh , ja ma olen olnud seltskondades , kus mu jutu eest mind väga suurelt ei hinnata , sest mu jutt ei meeldi inimestele . pahatihti . ja siis ma tunnen ka , et okei , see ei olegi minu keskkond . ja aga kui ma oleks seal seltskonnas lihtsalt olnud , noh , ma ei tea , klassile vastavas riietuses ja tiksunud , siis ma ilmselt oleks sobinud  aga see ei ole see , mis mind rahuldaks ja kui me ennast väljendame , siis selle vastureaktsioonina me saame ka aru , kuhu me kuulume , kuhu me ei kuulu , kui me oleme lihtsalt vait ja pingutame kuhugi ära mahtuda , siis noh , see ei ole terve . ja kui me puutume kokku inimestega , kes meist tekitavad mingit tõrget , siis mõnikord kindlasti kuulajad teavad ka mingeid näiteid , kus suhted on arenenud algsest vihkamisest  sest inimesed kasvavad sellest vihkamispunktist välja , nad saavad aru , et oot-oot-oot , see kõik , mis mind ärritab temas , on tegelikult miski , mis minus on olemas ja kui tekib juba see ühendus , siis sa saad aru , miks see inimene nii tugevalt paneb sind reageerima . ja ma arvan , et need on siuksed nagu lihtsad tõed , mida ma ei tea , kas suhtespetsialistid niimoodi rahvuse tasandil lähenevad asjale , aga just see , et ära põgene , vaid aktsepteeri , et meis , eestlastes on need mustrid , meis on need mingid mälestused , mingi ajalugu . ja meil tuleb sellest välja kasvada ja see on selline , noh , ma arvan , et see on , ma ei taha öelda sõna kollektiivne , see kõlab kuidagi selline , et oo, kõik teised vastutavad . Aga just indiviidi tasandil ettevõte , ma arvan , et sellel on väga suur potentsiaal selle välise surve vastu ju kujunemiseks . ma ise tunnen seda hästi-hästi tugevalt ja noh , ma olen ise isiklikult kõvasti töötanud kõikvõimalike noh , tervendajad ja muud ütlevad selle kohta triggerid , need on siis need päästikud , mis teatud inimesed meis vallandavad ja selle läbi ise ka liikunud läbi mingite mustrite , suutnud neid lahti kodeerida . ja mustritega on see lugu , et kui sa ühendad ta lahti , sa programmeerid ennast lahti justkui mingist asjast . aga programm on miski , mis täidab teatud koha sinus ja kui sa sinna uut programmi asemele ei pane , siis sinna tekib mingi programm või see pannakse sinna . ehk siis me peame kogu aeg teadlikud olema sellest , kuidas me mõtleme , kuidas me näeme inimesi , kuidas me neid inimesi endasse nii-öelda võtame , kuidas me neid iseendale lahti selgitame , et kui keegi tekitab meist tõrke , et kas me siis mõtleme , et ta on nõme inimene või hakkame süvitsi mõtlema , et mis temas see täpselt on ja äkki see on täpselt see , mis ma enda sees peaksin läbi töötama . ja ma arvan , et nii me eestlastena mitte ei näe , et oh , too on jobu , too on jobu , too on jobu ja siis vaatame , et välismaalased on lõpuks isegi normaalsemad kui oma eestlased , on ju , vaid just aktsepteerime järjest üksteist rohkem , iseennast rohkem ja sealt tuleb seda ühist jõudu rohkem . ja noh , mina ei näegi lahendusena seda , et me lähme suure massina , võtame Toompea üle , noh ,
kui globaalne jõud on meie tänase valitsuse ja omavalitsuste taga, siis küll nad leiavad selle armee, noh, välja tõtte, meil on Nursipalus juba kohal need tüübid, kes siis lihtsalt jõuga meid eemaldaks, aga ma näen selle sellisel nagu allhoovuse hingelisel tasandil, kui me iga eestlane võtame oma südame asjaks olla see tugev eestlane, seda edasi anda, üksteisel toeks olla, üksteist aktsepteerida ja mitte niimoodi, et noh, et pead leppima, et inimene mingil moel nõmedasti sinuga käitub, vaid sa välja endad, millega sa oled nõus, millega sa ei ole nõus, see on ka osa enda kasvamisest, et sa ise endale suudad tunnistada, mis on sinu jaoks okei, mis mitte. Ja ma arvan, et see on üks meeletu potentsiaal, sest ma tean, kui palju meie seas on neid tugevaid, tugevaid eestlasi, kes on nagu majakad neile, kes vahest ulgumerel ringi uitavad. Ja noh, mis mind hästi palju on aidanud kasvamisel, ongi see vahepeal lubada endal olla sellel nii-öelda ulgumerel, sest selles mingis hapruses ja hõljumises, teadmatuses, see on see koht, kus me leiame oma tugevuse. Sest kui sa julged olla habras, siis see tähendab seda, et sa julged, sa oled tugev, et midagi julgeda, see nõuab tugevust. Ja nendes haprustesse minekutes ma olen vist kõige rohkem saanud seda ühendust oma mingi ürgse väega. Eestlaste ürgne väegi on tugev. Ja sellepärast ma, jah, ma teadvustan ohtu, aga ma hinges mul on rahu. Ma tean, et eestlased elavad ka selle kammaija üle ja edukalt. Et minu poolt palju jõudu, jaksu ja tahet. Üle elada, mitte alla anda, mitte hakata endale ärge laske endale sisse seda programmi, et aga maailm ongi muutumises ja noh, see segunemine, see ongi hea ja nii edasi. See segunemine toimub nii kui nii, orgaanilisel teel. See on lihtsalt niimoodi ette nähtud, et teatud hetkedel mingid inimesed elu võib kokku ja sünnivadki lapsed, kes ei ole puhast terd. Ma tunnen, et kuna eestlane võib-olla oma algselt geneetiliselt koodilt ei ole väga tugev, et siis see mingi segunemine on olnud vajalik. Ja see on aset leidnud, tänu ajaloos aset leidnud juhtumitele, aga see mass, mis praegu meile peale valatakse sihilikult süsteemselt, see ei ole enam see, mis meie geneetikat tugevdaks, see vahetab lihtsalt meid välja. Võt nii, aga aitäh teile ja ma loodan, et mu öeldust said inimesed mõned seened oma hinge. No mina olen iseenesest seda eestlaste välja vahetamist juba täheldanud 2008-2009, kui tuli see suurem majanduskriis, kui kõik olid võtnud omale siis liisingud suures õhinas ja siis järsku see mull lõppes, tööd kadusid ja mis inimene teeb, hakkab otsima tööd ja siis kõik jooksid Soome. Aga siis ei olnud meil seda, et meil hakkas lihtsalt rahvaarv vähenema, aga meid ei asendatud. Aga nüüd selle kriisi raames siis samamoodi kõik jooksevad siis Soome, aga asendatakse ukrainlastega. Ja täna käisin ratast ostmas ja nii hea on minna Soomes poodi, rattapood, saad aru, eestlased kõik teenindavad, remondivad, et noh, no, sa elad Soomes nagu Eestis. No. Ja no, praegu siin seal Kertu jukkumisskandaal, mis on see, no, kohati see on nagu, on silmakirjalik minu meelest. Selle pärast, et Kertu Jukkum, noh, okei, ma saan aru, seal tuleb see ajakirjaniku eetika, sellest võib-olla oskab Anders Raid rohkem rääkida, et võib-olla niimoodi lapsi ei oleks tohtinud orki tõmmata, aga mis sa siis teed, nagu selles suhtes Kertu Jukkum näitaski seda reaalset olukorda, mis hetkel nagu toimub, et see eestistamise poliitika, see ongi nagu Potjomkini küla, ehk siis näiliselt nagu me eestistame, tegelikult keda me eestistame neid samuseid ukrainlasi, keda me oleme vedanud ju siia Eesti ja need Ukraina lapsed on seal, kes on sunnitud selle eestistamise läbi tegema, sest ma olen täiesti enam kui veendunud, et need pikaajalised vene rahvusest inimesest, kes on siin juba viies põlvkond elanud Eestis, et needki on nii-öelda siis Eestima mulla oma jalgadel pühkinud, sest noh, mujal on ju parem, miks sa pead siin virelema, aga see ukrainlane, kes tuleb oma nii-öelda majandust vööndist,
meil on ju palgad seal oma keskkonnas palju väiksemad kui Eestis ja nad saavad suurepäraselt hakkama, pluss nad saavad ju praegu toetusi. Ja mis omakorda nagu, kui nii-öelda tööjõud Eestist välja rändab ja asendatakse ukrainlasi, ukrainlastega, kes tahavad saada toetusi, siis lõppkokkuvõttes ongi see, et kes neid toetusi neile maksab, kui ei ole ju inimesi, kes neid ülal peaks pidama. Aga annaks siit, Andres, sulle. On sul mõtteid? Ma hiilgan teiste mõtete ettekandmisega. Mul on siin üks niisugune selja tagant, hea lihtne oli võtta. On üks niisugune tükk Ori rahvas, suhteliselt lühike, ja selle on kirjutanud Märt Laarman 96 aastat tagasi. Ta ise kirjutab algatuseks niimoodi. Ma kommentaarid, et olen eestlane, olen selle rahva liikmeid, kelle selgroost on jutt. Käiki. Eestlase vaimne selgroog on kõver. Eestlased on ikka veel orirahvas. Kõnelda aga eestlasest kui orirahvast, see paistab lubamatult ketserlik, see näib vahest ebarahvuslik või isegi riigivastane. Aga seda näib kõikjal, kuhu avasilmi ehita pilk, kõikjal paistab orjaküür. Võõrastega läbikäimisel, ma jätan vahele ka vahepeal, võõrastega läbikäimisel on see meie ainukeseks keeleks. Tuletage meelde uhket momenti. Vaba rahva riigipea astub lippide lehvides ja suurtüki paukude saatel Stockholmis maale. Paistab nagu külastaks üheväärne üheväärselt. Kodus aga samal ajal on kogu avalik arvamine lömitamas põrmus rootslaste eest ega hakka orjalikult vingumast hää Rootsi aja bluffist. Kui puutume kokku rootslasega, siis rootslane on andnud meile kõik. Masohistliku lõbuga luiskame rootslase meie häädegijaks ja päästjaks. Rootslane on püha, kelle autoriteeti avalikult keegi ei saa kõigutada. Kui magister Juhan Vasar peab avaliku loengu Rootsi hääaja kaheldavusest, siis ajakirjandus refereerib ettekande sisu otse vastupidiseks. Kui võõraks juhtub olema poolakas, siis eestlane loeb sellele ette oma poolakalt saadud peksude sirvilauad ja liputab saba Stefan Batori kujule. Poolakas on olnud meie rahva kaitsja ja päästja ja kui professor leiab muud poolaka tegudest, siis ta seletab poolaka eestlase päästjaks, kas või sellegi pärast, et see sõdis sakslasega ja seetõttu sakslane ei pääsenud hävitama eestlast. Ja nii edasi ja nii edasi. See on loomulik lömitaja saatus, tal antakse jalaga, siis järgmisel kohtamisel võib juba tänada saadud võmmu eest. On päris kurv, et meil laevatäite kaupa tõlgitakse 10. järgulist Soome ja Ungari kirjandust. Seda paperit võiksime kasutada 10 korda kasulikumalt halva Eesti kirjanduse trükkimiseks. Aga kurvem on see, et kui isegi noorpõlve kirjanduslik orbiili massinimine oma enesepaljastused adresseerib, kellele Soome tuulekandjate lapsikult snobistlikule kärarikule jõugule. Küür üha kasvab, ei see sirgu. Iga pops tahtis olla teisest enam, iga talumees teisest kangem. Talumees kasvatas hobuse, isegi matuserongis sõites pidi ta ajama teistega võidu ja tõestama oma enam suutmist. Nüüdses matuserongis küll ei kihutata enam üksteisest mööda hobustega autodega. Nüüd popslikul rahval on võidu ajamiseks pärg ja surma kuulutus. Otse sadistliku lõbuga iga üks paneb lehte ikka suurema kuulutuse kui teine, ostab suurema pärja kui teisel. Ja nii edasi ja nii edasi. Rätsep oli popsi rahva eliit, aga substantiivne ratsep jääb alati adjektiivsekski rätsepaks ja selle adjektiivi superlatiiv ei lisagi väärtust. Kelnerist viimaks võib saada restorani peremees, uhke restorani peremees, kes võõraste vastu on viisakaid, vaeseid aga imehästi oskab välja visata. Ka kelner on ori, aga ta oskab midagi, mida ei oska pops, välja viskamist. Tussavas vastupanus oli eestlase elu mõte. See vastupanu küll harva omandas agressiivse iseloomu, see oli päämselt seljatagune orirahva vastupanu. Teomees kasutas kõiki võimalusi mõisa tööpäevade varastamiseks, talumees varastas mõisas metsa. Kogusummas aga sest mõisa tüssamises majandusliku jõukuse kasvamisele arenes vene võimuga kokku põrgedes rahvuslikkuse iseteadvuse eokesi. Eestlane tüssas venelast hästi. Venemaal ei osanud keegi paremini kui eestlane lahti saada kroonu teenistusest. Eestlane varustas suurt Venemaad mõisavalitsetega ja viinapõletega, kes seal panid kokku ilusaid kopikaid. Nii, ja siin on veel. Enne tüssama harjunud rahvas iseseisvana on sunnitud hakkama kiuslema iseendaga ja tüssama iseennast, varastama oma enda tööpäevi.
selles vormitus ja riiklikus kaoses ja avalikus elus täpselt samamoodi. See on kirjutatud, siin on kõverast selgroost ja nii edasi, nii edasi. Keele ristimistunnistusel seisab, rahvustunne puudub. Tulevik muide eesti keeles puudub. Eestlasele sugutung annab ainult isikliku pärija ja isikliku naudingu. Ja nii edasi, elu puudub. Ja kes on see, kes matab viimase eestlase? See on Märt Laarman, ori rahvas. Ja siin on iga lause, võta ja pane ritta ja täpselt klapib. Tema omal ajal ta tunnistas ka, et ta utreeris, ta liialdas. Aga tänaseks päevaks on see isegi niisugune tagasihoidlik konstanteering, ei enamat. Et 96 aastat on vahet. Terav silm seal oli selle Laarmanit. Ja tänaseks päevaks ei pea olema mingisugust teravat silma, et seda üsna koledat protsessi. Noh, kui kellelgi on niisugune, noh, mingisugune ühiskondlik kuuluvustunne või rahvuskuuluvustunne või siis mingi maakuuluvustunne või siis on seda kõike päris raske taluda. Aga muidugi, kui sa oled selline kosmopoliit ja sugu on sul määramata, ise sa ei suuda ka aru saada, kes sa oled, rahvus on sul määramata. Ubi peene, ubi paatria, ibi paatria, noh, kus hea on, seal kui on, kus kott, reeglina kerjakott, seal ka öömaja ja noh, millest kirjutavad meie ajale? Võta lahti, kõige tähtsam on Ukraina, ei, see ei ole, kuidas keegi, kas tuleb toime meil või mis tal peas toimub või ja nüüd siis seoses selle samase, nüüd eestikeelsele hariduse ülemine, see näitab, et kõik need kirjutajad ja kõik need rääkijad, kallid sõbrad, nad ei ole siiamaani aru saanud, mida see haridus tähendab. Haridus ei saa olla eestikeelne, hiinakeelne, venekeelne, inglisekeelne. See on isiksuse karakteristik, täpselt nagu tervis. Kas tervis, kui sa käid vene või Ameerika doktori juures, on sul siis tervis, on vene või inglisekeelne? No ei ole. Tervis on ikka tervis, täpselt samamoodi haridus. Eestikeelsele haridusel üleminek. Nad tahaks käed püsti tõusta. Ja kui seda juttu ajab, muide, süntakse järgi teed eksimatult kindlaks ja mõned foneetilised iseärasused ka, et Kristiina Kallas on tegelikult vene keelest nii mõtlev, käigu pealt eesti keelde tõlkiv ja eesti keelde täiuslikult ikka veel omamata on Eestis haridusminister, kes alles ilja jaegu kilkus kandletest ja viiskudest ja pasteldest ja nii edasi. Ta on meil täna haridusminister ja kui öeldakse, et ta on hästi taime tulnud, mis ta saavutused on, kui palju koole on kinni pandud, Järvamaal ei ole varsti võimalust üldse gümnaasiumi seda õppekontsentrit enam läbida, sellepärast, et ei ole, no ei ole, kus seda teha. Tähendab, meil on põhiseaduses kinni, et riik peab selle kõik garanteerima ja tagama. Aga mida ma siin tagan? Mida ma siin tagan, kui kõik need asutused töötavad sul endale vastu, ja saame enam emakeelega hakkama ei saa. Muide, mis ei ole ainult emakeel, mis on kirjade järgi ka riigikeel. Tänase päevani seda ei ole mitte keegi ära muutnud. Ja kuidagi niimoodi. Nõustun täiesti sinuga, Andres. Sven? Ma väga kummardan sügavalt Märt Laarmani ees ja kõigi ees, kes teda hea sõnaga meelde tuletavad, veel parem tsiteerivad suures mahus. Et tõesti väga oivaline kunstnik. No midagi paha ei ütle. Meeldib teda ikka vaadata teine kord, aga mul on see võimalus õnneks, kuidagi on juhtunud, aga noh, ma arvan, et Eesti kunst on selline asi, mille, noh, just Eesti graafika on nagu hämmastavalt nagu hea. Märt Laarman on nagu suurepärane nagu näide sellest, aga kuhu ma jutuga tahtsin nagu välja jõuda, et näiteks eelmise okupatsiooni ajal oli nagu mingisugune selline rahvustunne siiski olemas. No üldiselt ikka kaks eestlast said kokku, siis nad sõimasid venelast ja vene võimu ja kogu seda viletsust ja sellest viletsust oli lihtne aru saada. No ta oli vägivaldne alguses, ta oli absurdne lõpuni välja. No mina mäletan ikka seda aega, kus peltiku paperit ei olnud võimalik osta ja raamatu poes, kui kaupa tuli. No selleks ajaks, kui kaupa vastu võeti, oli pood kinni. Ukse peal oli silt kauba vastuvõtt ja siis tekis sinna pikk järjekord, et inimesed nagu tahtsid saada raamatuid,
noh , raamatupoes oli , aga noh , neid nagu ei tahtnud keegi lugeda , aga et noh , neid , mis nagu natuke siis nagu lugeda rohkem sündisid , nende järel oli ikkagi , olid järjekorrad , oli nõudmine ja oli prestiiž . Kirjandus , noh , hea kirjandus , hea kunst oli prestiižne , sest oli kirjanikke , kes tõesti kirjutasid hästi , ajasid Eesti asja , ei lömitanud kommunistide ees , nagu me siin luuletajatest nimetada Runnelit ja proosakirjanikest Heino Kiike , kelle suurepäraseid mälestusi ma soovitan väga lugeda . Neid on mitmes väljaandes , aga noh , kõige kenamad on ilusad värvilised , kõvakaanelised , arvaku nagu kaane illustratsioonidega , mis on ka siis sisu seal kuigivõrd nagu edendatud , et selline Ilvamaa kirjastuse , noh , ma ei tea , seal üks kümmekond köidet nagu kogu seda kirjaniku nagu päris elu nagu võõrvõimu all . Seda tahtmist teha nagu seda julgust ja neid limukaid seal ümberringi ja ometi see olukord ei olnud nii halb nagu praegu . Selles mõttes , et noh , praegu ma ei näe julgeid kirjanikke . No lihtsalt , noh , see on peaaegu olematu . Ma ei ütle , et neid üldse ei ole , on mõned . Aga Nõukogude okupatsiooni ajal , kus ikkagi olid nagu noh , repressioonid ja nuhid ja ikkagi noh , selline ebasoosingusse sattumine , noh , ei tähendanud ju ainult seda , et sa ei saa enam kunagi kulkaraha või sinu kohta ei avaldata arvustusi loomingus . See võis tähendada ikkagi noh , vanglat või seda , et sa noh , lõpuks see ülikool jääb pooleli ja noh , sul tegelikult ei ole muud teha , kui noh , elada kattekütte ja mingi töö sulle ikka anti , sest noh , kõik pidid tööl käima . Aga noh , see ei olnud selline ilus ja puhas kontoriinimese töö kindlasti mitte . Et nii see asi käis , aga ma tahan just nagu jõuda selleni välja , et Eesti kultuur oli see , mis andis nagu eestlasele sellise noh , nagu üleoleku tunde . noh , meil oleks ole sinna , et meil on korralikud luuletajad , meil on toredad maalikunstnikud , meil on ka filmitegijaid , kes teevad siukseid korralikke filme , eks ole . aga tänapäeval on kaks probleemi . no üks asi , et noh , kultuurihuvi on üldse inimestel väike , kuna kultuur noh , nii meil kui mujal on nagu häbistatud , noh , kvaliteet on kukkunud , aga noh , tegeletakse perverssustega , tegeletakse sellise kroonu teemadega , ega Nõukogude kunstis olid ka kroonu teemad , oli kollektiviseerimine , oli klassivõitlus , noh , seda kõik oli , seda kirjutati peaaegu lõpuni välja  noh , kuigi ütleme kuskil 60-ndatest ikkagi noh , see kirjanduse ja kunsti pilt muutus nagu inimlikumaks , noh , film oli selline noh , ametlikum ja nagu rohkem nagu reglementeeritud asi , see nagu noh , nii väga vabaks ei läinud , aga ta läks vabamaks , teater läks vabamaks . noh , inimesed vaatasid , said sealt elamuse , näed , kurat , tiblad teevad mingisugust jura , aga meil on siin kurat korralik Eesti raamat , korralik noh , eestiaegsed raamatud , noh , mida oli vähe saada või väliseestlaste raamatud , neid noh , mina mäletan aega , kus sai külas olla ja öösel mõni ristikiri , noh , ei saanud magada , ega sulle kaasa keegi ei laenanud haruldast raamatut , istusid öösel üleval , lugesid ristikiri viimase linna läbi ilusasti külas olles või mõne ingliskeelse mingi piitkirjaniku teose . Et olukord oli selline , seda saab praegu ei kujuta ette , et keegi üldse nii tõsiselt võiks võtta , noh , nagu kirjandust , et no jätta ühe öö magamata ja sõbra juures kuskil külas olles lugeda tema parimaid raamatuid  absurd , no see ei ole nii . ja ma arvan , et see on hästi tehtud , et see kultuuri hävitamine , kultuuri naeruvääristamine , kultuuri nagu marginaliseerimine , noh , lasertagumikus ja peegelpõranda peal kükkide tegemine , noh , ei ole ju ikka see päris asi , ei saa Laarmani kõrvale panna , no tõesti ei saa . See ei ole see . Et ma tahaks jah , nagu ikkagi nagu rõhutada seda , et see , et praegu kultuuri enam ei tehta , et see on mandunud ja rõve ja tõesti ebakvaliteetne . alati on võimalik lugeda klassikat . Tammsaare on ikka olemas ja Tammsaare on ikka endiselt hea ja Vilde on hea , ka Liiv on väga hea , Jaan Uks on nagu super hea . et noh , see , et noh , tuleb vahepeal mõni põlvkond , kes on niivõrd perse kukkunud , et noh , tõesti ei suuda muud kui lihtsalt ägada ja mingisugust pederastiat nagu ja mingisugust , noh , mitte ainult pederastiat , lihtsalt täiesti kõlupäist möla ajada , meil puudub igasugune noh , nagu , ma ei saa aru , millest jutt käib lihtsalt , ei ole võimalik aru saada , tegemist on kirjaoskamatutega . nägin ühe noorautori nagu intervjuud homoseksuaalist , ise ta nimetas ennast pederastiks , mina olen nimetanud , ta ise nimetas ennast . et tore selline pederast ja siis mingisugune Euroopa kirjanduslinna üritus , mille mina olin vist 49. vaataja . vaatasin siis seda intervjuud , mingi Youtube , midagi taolist .
ja kust ma sain tõelise kultuurielamu , see oli see , kui siis nagu intervjueerija , keegi tipi küsis , et kuule , noh , kirjanikult küsib siis , et sul on väga huvitavad uued eestikeelsed sõnad . et no , kuidas sa tahad kommenteerida ? Karvand vaatab , millised sõnad , noh , too mõni näide . ja siis tõi , noh , sihuke õhtujuht näite , uus huvitav eestikeelne sõna , slave . see on ingliskeelne sõna , mis eesti keelde tõlkides on ori . et see ei ole uus eestikeelne sõna , hui ei ole uus eestikeelne sõna . see on eesti keeles ka olemas , see on türa , on selle asja nimi ja slave on eesti keeles ori ja enamus sõnu on võimalik nagu noh , sõnaraamatust järgi vaadata , mis ta eesti keeles on ja kui kirjanik ei suuda ennast eesti keeles väljendada . millest ma räägin ja kui intervjueerija ei saa aru , et see ei ole uus huvitav eestikeelne sõna . minu arust see ei olnud nali , sest ta ei tundunud olevat nagu humorist või ka nagu väga tugeva huumorimeelega inimene . noh , võib-olla oli siis jah , kuidagi selline noh , see ei olnud nali , see oli väga tõsine , sihuke harras homoseksuaalne kultus , satanistlik riitus nagu olümpia avamine , no omal sihuke popslikul maavillasel kombel , aga sama asi . et jah . Et ega ei saagi oma väärikust , ei saa üksmeelt , ei saa , no ei saa üldse nagu mingis konkurentsis olla , kui sa iseendast nagu millekski ei pea ja see endast lugupidamine algab sellest , et sa pead lugu oma kultuurist , oma keelest , oma ajaloost . ja kui su sammas ära võetakse , lööd kellelegi hambad sisse . ja kui keegi hakkab sulle rääkima , et uus eesti keeles sõna slave , siis noh , sa lihtsalt kunagi enam ei vaata seda kanalit , kunagi ei toeta seda organisatsiooni ega ühtegi selle organisatsiooni liiget ei võta tõsiselt . see ei käi niimoodi . et tahan jah , nagu rääkida sellest , et kultuur on oluline asi ja see , et tänapäeval on mõni paar põlvkonda , mis on täielikult loomastunud , see ei tühista seda , mis on enne hästi tehtud . Läheme tagasi paarkümmend aastat või 100 aastat ja kõik toimib . ega me ei pea ju kuulama mingisuguseid lesbilisi kirjandussaateid ja hakkame sealt tegema ekslikke järeldusi no, . see ei käi nii . see ei käi niimoodi . ja tagasi klassika juurde , kodanikud ja see kõlab teiste sõnadega tagasi eneseväärikuse juurde ja kui eneseväärikus on olemas küll , siis võib-olla taastub ka mehemeel ja peremehe tunne . aga kui sa pead ennast kaltsuks ja kui sina noh , sa saadki aru , et no, sinu kirjanikud ongi need noh, kes räägivad slave ja värki ja nii , et siis oma anaalasjadest ja geipornost , et siis tõesti ei saa olla väärikust ja ei saa olla nagu arusaamist , et ma , noh , ma võingi siin maal peremees olla , ma olen normaalne tüüp . ja mingisugused ahvid ei haugu minuga . ei noh , kui sa vaatad seda praegust kultuuri , sa peadki aru saama , et selle ahvi igalühel on õigus , kes sulle jalaga perse lüüa . sinusugusel ei ole üldse õigus lapsi saada , sest sa tõesti oled ballast . kui see , mida praegu kultuurina tehakse , on sinu kultuur , siis sa oledki planeedi vähkkasvaja . selles mõttes on isegi mõnel kliimakloonil õigus , aga mitte selles mõttes , mis tema nagu mõtleb , see on selles mõttes , see on kultuurilises mõttes . et minge raamatukokku ja võtke Tammsaare ja hakake otsast lugema , päris hea , on kohe väga hea . see teeb kohe tunde teeb heaks . see on heaolu , see on reaalne heaolu . kogu see rämps lihtsalt nagu ahistab , piinab , alandab , korraliku asja kätte loed elu ja armastust . ja mis su elul siis viga on ? proovige , see on hämmastav kogemus , on tõeline kultuur . et siin ma lõpetan positiivse noodiga positiivse programmiga . et aitäh! kuskilt tuleb alustada peremees olemist ja alustada tuleb iseenda peast . Just täpselt selle koha pealt ma nõustun sinuga , Sven , 101%, et eestlane peab leidma lõpuks oma munad ülesse. Aga kui nüüd mina ise olen siis aastast 1985, et minu Nõukogude aja mälestused on üsna lühikesed, et vanatädi poes sai kommi kogu aeg tasku lükatud ja siis, kui Eesti aeg tuli, siis vanatädi ütles, et nüüd rohkem ei saa, nüüd on kõik arvel. Aga mind kasvatasid nii-öelda vanaisa ja vanaema ja vanavanaema, siis nemad kogu aeg rääkisid ajaloost ja noh, ma olin uudishimulik, kogu aeg hirmus uudishimulik. Ja
siis oligi , et nad rääkisid mulle mu vanavanaisast , Volli Maribust , kes oli metsavend , ehk siis nad tulid Haeska külla , siis kui oli baaside leping 1939 , Ungrust lükati talu siis ree peale ja laoti uuesti Haeskas siis ülesse . ja kui siis venelased küüditasid , see oli siis esimene , noh , Nõukogude Liit ehk siis tiblad tulid ja tuli info neile külla sisse , et küüditajate auto tuleb , et mehed , niikuinii teid võetakse kinni ja tahetakse rindele saata . aga kuna siis rase naine oli kodus väikse lapsega , siis Volli Maribu ja siis õemees otsustasid , et nemad lähevad , siis jooksevad roogu , et noh , rasedat naist väikse lapsega ju kaasa ei võeta . Nad tulid roost tagasi , kui aktsioon oli ära olnud ja tuba oli tühi . ja siis nad hakkasid metsavendadeks . no siis kõik said tina . aga kui tulid sakslased , ei tulnud nad metsast välja , sest nad teadsid , et tuli uus okupatsioon ja nad teadsid , vähemalt olid jutud , mis jama toimus seal , küll nad ajasid neid juute taga ja et see ei ole ikka üks õige asi . et nemad välja ei tule ja mul vanavanaisa ehitas siis kõrvale teise talu . tal oli seelik oli selgas ja rätik oli peas , ehk siis kui siis Saksa väed ja siis Eesti omakaitse , need ei teadnud , et see Volli Maribu on , sest nemad arvasid , et kogu aeg on Anni Maribu ehitab maja . ja et siin ongi , siit tulebki see vastus siis minu jälgijatele ja miks ma ei salli ühtegi okupatsiooni ja jälgin traditsioone , oma esiisade traditsioone . ma annan igasugusele okupatsioonile tuld , olgu selleks Saksa okupatsioon , olgu selleks Vene okupatsioon või see ei ole Vene okupatsioon , Nõukogude Liidu okupatsioon on korrektne . et meie peame eestlastena ükskord oma munad üles leidma ja mitte alluma igasugusele võõrvõimule . ma ütlen , et me oleme juba tegelikult praegu okupeeritud selle kuramuse Euroopa Liidu poolt , aga meil seda on lihtsalt siit kinnastes on ära tehtud ja noh , ei ole niimoodi , kui Euroopa Liit oleks käitunud samamoodi nagu vanasti tiblad , siis me saaks aru , et oi , need ongi okupatsioon , onju . aga praegu tehakse see nii ilusti ja peenelt ära , et me ei tunnetagi seda . ainult seda , et me lahkume omast riigist ja meie riik ei ole enam meie enda jaoks nagu elamiskõlbulik , sest me ei saa , sest me oleme Rootsi pankade poolt oleme ära kägistatud ja meil ei ole lihtsalt võimalik elada Eestis , sest palgad on pisikesed , hinnad on meil sisuliselt soomlastega võrdsed . ja paratamatult , kui sa elada tahad , sa pead muutusi tegema , onju . ja noh , mina ja meie meeskond siin , veebiraadio meeskond ja eesti.ee.com ja kõik , kes me siin täna stuudios oleme , me anname oma panuse , et Eestis elu muutuks paremaks ja inimväärsemaks ja et eestlaste silmad avaneksid ja leiaksid oma munad ükskord üles ja hakkaksid ka nagu seisma iseenda eest , võtma vastutust iseenda ja riigi eest , et see on oluline . aga annaks siit Mihklile . jah , siin kohe jääd mõtlema , et jah , sellised ajad olid üsna karmid , nõukogude aeg kõik see . aga tulles nagu siin eelkõnelejate jutule , noh , sekundeerides , siis just selle hariduse temaatikal , kui me vaatame , et siin põhimõtteliselt sellest saati , mil Eesti taasiseseisvus , on järk-järgulised pandud haridusasutusi kinni . alguses olid külakoolid , hiljem mingid muud sellised koolid , praegu on põhikoolid , gümnaasiumid ja no ülikoolid , kõik sellised . kui siin suurem kärpelaine käis
eelmisel suurel majanduskriisi ajal, mis oli 2008, 2009 ja sealt niimoodi, siis juba oli seda ilmselgelt märgata, et neid haridusasutusi tahetakse nagu kinni panna. Aga nüüd see, mis praegu toimub, see on ju ilmne näide, nagu siin Andres tõi välja, et Järvamaal ühtegi gümnaasiumi enam tulevikus ei jää. See tähendab ju ilmselgelt seda, et küllap tahetaksegi maal elavad inimesed nügida linnadesse, ka suurematesse linnadesse, kui me räägime niimoodi. Ja selle eesmärk on siis anda selline haridus, mis vastaks ideaalselt Maailma Majandusfoorumi poolt ette doktrineeritud seisukohtadele. Ja selles valguses pole midagi imesta, et siin järgmisel aastal hakkavad koolilapsed käima pärast 9. klassi veel kohustuskorras koolis. Aga vaat, nüüd on küsimus selles, tahad 10. klassi saada, aga siis sa pead minema suurlinna, sellepärast koolid pannakse mujal kinni. Ja see kõlab minu meelest päris ohtliku düstoopiana. Et ja siis nõutakse, ma ei tea, milliseid ulma asju veel. Ja see eestikeelne haridus, no see on jah, tõesti nagu täielik fassaad, mida meile siin Potjomkini küla kombel ehitatakse. Aga kivisildniku kultuuri teemale ma ütleksin siis niimoodi, et omal ajal kindlasti oli palju rohkem sellist kirjandust, mida tasus nagu lugeda. Ja no ütleme, et no, miks mitte Tammsaarelt lugeda kõike sellist. Aga praegu, kui vaadata neid kirjatükke, mida siin avaldatakse, no minu meelest nagu lõviosa on sellised, mida tavainimene ei peaks üldse ostma. Teine asi on see, et nende trükiste hinnad on kallimaks läinud ikka nii suuses mahus, et kultuuri enam inimene ei jaksa osta. Et sa jõuad heal juhul seda laenutada, no hea küll, mõnest kohast, kus raamatut laenutada saab, aga osta või niimoodi tulevikus endal midagi sealt kõrva taha panna, sul seda võimalust ei ole, sest et kui töökohti pole, pole raha, siis noh, kuidas sa üldse saad edasi niimoodi asju ajada. Aga omalt poolt ma siia natukene veel lisaksin sellest aspektist nüüd, et meie enda olukorras, kus meid surutakse nagu järjest enam kitsamasse ringi ja meil nagu tahetakse anda märku, et teie ei ole nagu need, keda meie väärtustame, noh, see sammune Euroopa Liidule kummarduv võim, siis mina lähtuksin sellest, mida siin nüüd ühes eelmises saates öeldi, et tuleb kindlasti kasutada orjastamise vähendamise eesmärgil rohkem sularahamakse võimalusi ja esimesel võimalusel, kui see vähegi võimalik on, toetada kohalike, kes veel tahavad midagi teha, kelle toidud on näiteks geenmuundamise vabad ja kõike sellist. Ja mida ma vast lõpetuseks võiksin siin veel öelda, et inimestele, kes tahavad ausalt ja meelekindlalt nagu teha asju niimoodi, et tulevikus sellest oleks mingisugust positiivset mõju ka siis, kui kogu see praegune globaliseerunud süsteem ühel hetkel peaks superkuuti minema, siis tasub juba praegusel ajal alustada kas või nüüd minugi poolest. Selle eesmärgiga, et kogukondlikul põhimõttel, ma ei tea, kaks, kolm, neli leibkonda, mis iganes, et leiaksid ühise võimaluse koopereeruda ja tegutseda selle nimel, et kui tulevikus ajad tulevad keerulised, siis vähemalt oleks mingisugune tagatis olemas, et me jääksime kuidagi viisi siin kestma ka siis, kui meil enam seda, ütleme, vasalle võimu, mis meil praegu siin elu ette dikteerib, enam ei eksisteeri. Et see arvatavasti on niimoodi, et see juhtub 5-6 aasta jooksul, kui mitte lühema jooksul, et siin tasub nüüd jälgida seda, et kui nüüd see saade avalikult kõikide nägemiseks ulatub, siis ÜRO on selleks ajaks juba allkirjastanud selle ühe maailma korra dokumentatsiooni, ehk siis sisuliselt täieliku orjastamise süsteemi võttes selle aluseks, siis selleks ajaks on lõppenud ka see ÜRO peaassamblee, mis algab nüüd siis 10. septembris kuni 24. septembrini. Et selles valguses tasub panna vaim valmis, keerulised ajad on tõenäoliselt ees, aga me peame selle kõige kiusust ikkagi seisma oma põhimõtete eest. Kõik. Aitäh! Okei, kallid sõbrad, ma arvan, et selle saate võtame nüüd ilusti purki ja paneme, ma võtan selle teema kokku ja ma arvan, et ongi nagu hästi. Eesti.com ootab sisuloojaid kontakt@eestiees.com.
MTÜ Konservatiivne Eesti ootab kõnesid toetustelefonile 9999, kõne hinnaks 10 eurot võitluseks e-valimiste vastu. Veebiraadio tegevus saab toetada rahalise panusega Konservatiivne Mõtiskleja OÜ kontole EE92777077100683 6650 5650. Selgitusega annetus. Aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite. Järgmine kord taas teiega, siis juba uute teemadega. Saade kuulatav Kagu- ja Nõmme raadios ning YouTube'i kanalis Konservatiivne Mõtiskleja. Kindlasti külastage ka meie Patreoni fännelehte patreon.com/veebiraadio. Kõike head ja nägemist! Kõike paremat teile! Kuule, aga siis Air Kaltenbrunner ja Solženitsõn ja kõik ja muud. Ei. Nii. Kuule, Sven, siis sa vaatad. Sven. Jaa, kuulen. Selle, seda mainitud, mitte asja või sitsa, mul tuli meelde keegi, tõi kunagi välja. Tead, Eesti on küsimus, mis asi on kusi? See on ainuke mass toodang, mis raudselt sipsu ole. tuleb meelda, oli tõesti selline jutt. Jah. Tule aga jõudu ja kõikse panoriks. Jah, kõik head. Saate tõi teieni toidulisand hästi. 14,5 miljonit piimhappebakterit teie kõhu heaks. Kiire leevendus kõrvetistele ja gaasivaludele. Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.